Nɔví gbǎví nǔkpɛ́nnɔkpɔ́ntɔ́, mi kú dó gan mɛ mǐ ɖe. Égbé ɔ́, un ná yí jǒnɔ cígán ɖé nú mi, bɔ mi mɔ gbǎkún ɖo ta ce ná kpácá gěgé mitɔn ɖɔ: A, gbǎkún nɔ nɔ ta ce mɔ̌ hwebǐ hwenu ǎ, gbǎkún wɛ mɔ, mɛxó nɔ hun gbǎkún wɛ. Égbé ɔ́, fí e un ka ɖe, nɔtɛn ɖé ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jí má xwe gbǎkún ɖó, un ɖo Alahu Akubaru gbají ɖo Agbǒtoxo ɔ́ mɛ. Nǔ e ɖɔ è ɖe bó ɖɔ nɔ̌ ɖi cáwó é ɔ́, mi ná se tínmɛ tɔn. Nɛ̌ ɖɔ gbɔn é ka ɖe bɔ axɔ́ví ayǐkúngban jí ɔ́, malɛka lɛ́ɛ á dó ɖɔ dó ɖo axɔ́ví sín ayǐkúngban jí ɔ́, mi ná se tan énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖo nǔwa mǐtɔn dónú ɔ́ jí. Nǔ gěgé gěgé ɖé tíin bɔ mǐ ná kanbyɔ́ ba nɔ̌ ɖi cáwó. É ɖɔ ba nɔ̌ ɖi cáwó ɔ́, dǎ hɛntɔ́ e ɖo zinkpo jí é, é wɛ è ylɔ́ ɖɔ ba nɔ̌ ɖi cáwó. Nǔwa élɔ́ é ka ko ɖo tuto mitɔn mɛ hwebǐ hwenu bɔ mi tunwun ɖɔ mɛ jlé gan wá xo lě ɔ́, dónú sín nǔwa nɔ wá jínjɔ́n ayǐ, bɔ mi nɔ se tan jɔ tan, xó jɔ xó, han jɔ han, nǔ jɔ nǔ, nǔ e ayixa mitɔn ma sɔ́ tunwun ǎ é, nǔ e mi ma tunwun kpɔ́n gbeɖé ǎ é ɔ́, nǔwa dónú nɔ ɖe tɔn sa. Nǔwa élɔ́ bónú mi ka ná ylɔ́ mǐ ɖo nǔwa jí wɛ nyí ɔ́, abǐ mi ná wlán nǔ sɛ́ dó mǐ ɖo gbɛnúnyɛ jí ɔ́, mi ná xúxú alǒkan 95 45 31 16, alǒ 97 64 00 15. Nɔví ce lɛ́ɛ, mi gbɔ bónú ná yí ba nɔ̌ ɖi cáwó nú mi bónú mi ná se xó nǔjɔnǔ tan jɔ tan dó malɛ ɔ́ jí. Ba un kan xwé tɔn byɔ́. Étɛ́? A ɖo ɖagbe a? Un ɖo ganjí. É wá malɛgbají ɔ́, asalamu aleykum wɛ è nɔ ɖɔ ǎ é? Mɔ a nɔ ɖɔ asalamu aleykum. Asalamu aleykum. Asalamu aleykum. Amɔ ǎ é. Mɛ nu ɔ́ kan jɛ́n ná ɖɔ nɛ́ ǎ nɛ́. Amɔ jɛ mɛ ǎ. Mi ná lɛ́ sɔ́ miɖée dó gésí nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, abǐ mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n ɖo gbǎví nǔkpɛ́nnɔ jí ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ abǐ togudo din lɛ́ɛ, mi ná dó miɖée gésí bɔ è nǎ tunwun ɖɔ mɛ jlé ba gɔ̌n mǐ ɖe ɖo Agbǒtoxo ɔ́ mɛ. Nyǐkɔ ce nɔ nyi ɖ'ayǐ é ɔ́, un nyí Nɔ̌dicáwó Básialu, bɔ tɔ́ ce nyí Abdulayi. A mɔ jɛ mɛ a? Un ka wá ɖo zinkpo ɔ́ jí, bɔ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Ba, comme Ba ɔ́, ça veut dire monsieur, comme lě è nɔ ɖɔ papa, abǐ è nɔ ɖɔ gǎngán abǐ révérend père. Dǎ hɛntɔ́ ɖɔhun mɔ̌ din. Dǎ hɛntɔ́ ɖɔhun. É wɛ nyí Ba, Ba nyí nom wɛ, ka nyí prénom ǎ. È mɔ gbǎkún ɖo ta ce égbé din ɔ́, gěgé ɖo kanbyɔ́ ɖɔ a, dǎ mɔ mɛxó ɔ́ gbǎkún nɔ hun ɖó fí e un ka ɖe é ɔ́, Zǒngo mɛ wɛ un ɖe ɖo Agbǒtoxo mɛ. È nɔ hun gbǎkún ɖo fínɛ́ dandan. È nɔ hun gbǎkún ɖo fínɛ́ dandan. Malɛ gbají wɛ un ɖe. Axɔ́ví ayǐkúngban jí wɛ mǐ ɖe ɖo Agbǒtoxo mɛ. É ɖo Agbǒtoxo mɛ, mɔ ɖɔ mɛ jí lé axɔ́ví sín ayǐkúngban jí nɛ́. Agbǒ mɛ, Danxomɛ. Danxomɛ, mǐ ɖɔ mɔ̌. Bɔ akɔjijɛ tɛ́ ka ɖo malɛ kpódó axɔ́ví lɛ́ɛ kpó sín tɛ́ntin? Un mɔ nukúnnú jɛ nǔ ɔ́ mɛ ǎ. Ɖɔ nɔ̌ ɖi cáwó, kpɛ́nglá. Axɔ́ví ayǐkúngban kɛ́ɖɛ́ nɛ́, axɔ́ví hɛn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Un ba nú mi ná gbajɛ xó ɔ́ mɛ kpɛɖé, fí ɖó mɔ un ɖó mɔjɛmɛ tɔn dín ǎ. Malɛ ɔ́, é tɔ́n ɖo hwenu ɖé tíin, è nǎ ɖɔ din ɔ́, mǐ ná ɖɔ bǐbɛ́ 18e siècle, 1710 wɛ sinsɛn vovo we wá Danxomɛ, bó gosín, bɔ sinsɛn énɛ́ lɛ́ɛ nyí jǒnɔ, bó gosín to ɖěvo mɛ, yovótomɛ, bɔ yě yovo lɛ́ɛ hɛn sinsɛn énɛ́ lɛ́ɛ wá Danxomɛ fí. Danxomɛ fí. Agaja sín hwenu. Agaja e yi Danxomɛ zinkpo jí ɔ́ ɖo 1708, bɔ xwe we bló é ɖe zinkpo ɔ́ jí, bɔ sinsɛn we énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wá. Ɖokpó wá jɛ nukɔn, bɔ é nɔ zan ɖě wegɔ́ ɔ́ lɔ wá. Yovo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ dó awu wěwé. Yě mɛ gěgé ɔ́, awu wěwé yě nɔ dó, bó kún nɔ dó wlɔ kɔ. Bɔ wlɔ ɔ́, nǔ e ɖo nuví tɔn é ɔ́, nǔ e yovo ylɔ́ ɖɔ pendentif é ɔ́, nǔ ɔ́ kún nɔ nyí croix, é nɔ nyí aklúzu. Ɖiɖe Mawu gbɛɖótɔ́ tɔn. Non. Bɔ yě ɖě ko wá ɔ́, è ma mɔ siká wlɔ ǎ, è nɔ mɔ kpatágan sín wlɔ. Énɛ́ wlɔ énɛ́ ɔ́, è ylɔ́ ɖɔ argent. É nɔ ɖo kɔ yětɔn, bɔ nǔ énɛ́ wɛ kún nɔ nyí nǔ pendentif ɖo wlɔ nu tɛgbɛ é. Bɔ é wá kpácá. Hwebí hwenu ɔ́, ɖiɖe gbɛɖótɔ́ tɔn jɛ́n nɔ ɖo wlɔ nu hwebí hwenu. Tɛgbɛ, bɔ é wá kpácá Dada, bɔ Dada ɖɔ: Bɔ mi ka wá wlɔ jɛ́n ɖo kɔ mitɔn, acɔ́nú wɛ, nyi ɖésú tunwun ɖɔ énɛ́ acɔ́nú wɛ. Nǔ e kún nɔ ɖo nuví tɔn é ɔ́, ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Ée mi kún ɖó bɔ é ɖɔ nǔ énɛ́ ɔ́, lě e Mawu e ɖó gbɛ ɔ́ sín wuntun wɛ. Wuntun Mawu tɔn nɛ́. Bɔ Aklúnɔ e ɖó gbɛ ɔ́ bó ɖó jǐnukúnsin, ɖó ayǐkúngban, ɖó mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ, ɖó xɛví lɛ́ɛ, ɖó sin, é ɖó nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ, é ɖó myɔ, é ɖó jǐ bɔ é nɔ ja. Lě mɛ énɛ́ ɔ́, Aklúnɔ énɛ́ ɔ́, wuntun tɔn wɛ nyí aklúzu ɔ́, bó ɖó nǔɖé jí. Dadá lin kpɔ́n káká, é ɖɔ lé émí lɔ ka hɛn ɔ́, wuntun énɛ́ ná nɔ émí lɔmɔ̌ kpá jí. Bɔ yě yí gbe n'i, bɔ é lɔ bló kpatágan, bló kpatá ɔ́ bó nɔ dó kɔ bɔ aklúzu ɖ'é nu. É ɖó ɖě mɔ̌ lɛ́ɛ dó alin. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, yě kpo ɖo musée Agbǒmɛ tɔn káká jɛ éhɔ́nmɛ din. Kpo hɔnmɛ káká jɛ. Bɔ è hɛn nɔ yi kpɔ́n. Hlɔ lɛ́ɛ fínɛ́ bɔ aklúzu lɛ́ɛ ɖ'é nu. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? É ɖo acɔ́ ná ba wɛ ɔ́, é nɔ ɖɔ mì kpó Mawu kpó wɛ ɖo kpɔ́, bó nɔ dó nǔ lɛ́ɛ nǔgbó lě e yovo lɛ́ɛ nɔ dó é ɖɔhun. Étɔn lɛ́ɛ wá sukpɔ́ hú yovo lɛ́ɛ tɔn lɔ. A mɔ ǎ é? Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ ɖo ayǐ káká bó wá byɔ́ tɛnmɛ bó ɖɔ émí ná gbá Mawu sín xɔ ɔ́ lobo ná nɔ xa yɛhwe ɖ'é mɛ. Akaja ná tɛnmɛ yě, bɔ yě bló xɔ ɔ́. Fí yě bló ɖó é ɔ́, é wɛ ɖo place Goxo nyí égbé din. Nɔtɛn e ɖo Goxo fínɛ́ é. Nɔtɛn e ɖo fínɛ́ é ɔ́, fínɛ́ yě bló yɛhwexɔ ɔ́ ɖó, bó nɔ xa yɛhwe ɖ'é mɛ. Bɔ sín Agaja hwenu, sín 1710 nɛ́ ɔ́, yě ɖo fínɛ́ bɔ yě ɖo yɛhwe xa káká. Agaja gbɛgbɛ kan e hun yɛhwexɔ ɔ́, bó ná xa yɛhwe nukɔntɔn ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é ɖɔ é ná wá jɛ́n wɛ. É ɖó ná wá tɛn tɔn mɛ, é ɖó toxɔ́sú ɖó ná wá nǔ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn tɛnmɛ, bɔ é ɖésú ba acɔ́, bó wá yɛhwexɔ ɔ́ mɛ nú. Bɔ è hun yɛhwexɔ ɔ́, Axɔ́sú ɔ́ nɛ́. Bó bló amǐsa ɔ́ nukɔn tɔn mɛ. Bɔ amǐsa fó é ɔ́, bɔ é zɛ hwɛ bó ná ɖidó xwé é ɔ́, é lɛ́ vɔ́ byɔ́ xɔ mɛ, bó ɖɔ nǔ ɖěvo kpácá mì. Nǔ e mi nɔ dó kɔ é ɔ́, bɔ é nyí nǔ kléwún bɔ mi nɔ dó kɔ bɔ è ɖo hlɔ mitɔn lɛ́ɛ nu é ɔ́, lě ɖaxó tɔn nɛ́ yɛhwexɔ ta aga nɛ́. Kpɛví tɔn ka kɔ mǐtɛn tɔn, bɔ ɖaxó tɔn nɛ́ ka aga dɔ̌n nɛ́. Bɔ é ɖɔ ee nɛ́, mɛ e ɖo akpá mǐtɔn bɔ é wɛ ɖó to ɔ́, bó ɖó gbɛ ɔ́ bǐ é ɔ́, wuntun tɔn ɔ́, bɔ é sɛn wɛ ka lɛ́ ɖe ɖo xɔ ɔ́ mɛ é ɔ́, wuntun tɔn ɔ́ nɛ́ aga nɛ́. Bɔ mɛ ɖé mɔ ɖo xɔ ɔ́ ta ná tunwun ɖɔ xɔ e sá wɛ è nɔ sɛn Mawu ɔ́ ɖe é nɛ́. Nǔ e ɖɔ é ɖe é nɛ́. Bɔ Agaja ka yi xwé é ɔ́, é bló kánu súnnu ɖokpó, bó sɔ́ sɛ́ dó, bó lɛ́ sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó xɔ ɔ́ mɛ. Lě toví lɛ́ɛ mɔ nǔ lěhunkɔ ɔ́, yě lɔ ná yɛhwe xa gbé. Lě e è ka kpɔ́n kɛ́n ɖokpó wɛ è nǎ nɔ mɔ kánu súnnu énɛ́, bó ná tunwun ɖɔ sinsɛn xóxó ɔ́ sín wuntun nɛ́. Xó mitɔn se. Nǔ énɛ́ ɔ́, é bɛ́ sín Agaja hwenu, bɔ è jɛ sinsɛn énɛ́ bló jí. Xwe ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, 1710 ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, Danxomɛ xɔ́sú ɔ́, é nɔ lɛ́ yí jǒnɔ yětɔn, yě Portugais lɛ́ɛ sín jǒnɔ jɛ́n wɛ é nɔ yí. Bɔ din ɔ́, mɛ e ko nɔ kun bateau négrier, bateau e nɔ kun, e nɔ kplá esclave lɛ́ɛ hɛn yi yovótomɛ ɔ́, ee nɛ́, bateau énɛ́ ɔ́, mɛ e nɔ kun é ɔ́, éyɛ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě nyí métis arabe. Yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, tɔ́ yětɔn espagnol wɛ, bɔ nɔ yětɔn ka nyí arabe, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ nyí malɛnu, bó nɔ kí lɔn. Hǔn yě wá Danxomɛ fí é ɔ́, yě ɖo xó ɖɔ wɛ, nɔ kí hwenu su, bɔ yovo ɔ́ ɖokpó cí te, bó wún sin bó blá alɔ lá, bó jɛ lɔn kí jí. Mɛ ɖěbǔ ɔ́, dɔ̌n è nɔ dó nǔ dó ɖe ǎ, axɔ́sú ɔ́ sá mɛ. Yovo ɔ́ kɛn ɖ'é mɛ ǎ, bó kí lɔn bǐ fó. Bɔ yovo ɖě lɛ́ɛ ɖɔ n'i ɖɔ ee nɛ́, lé Mawu sɛn wɛ ɖe, é kún nyí Dadá sɛn wɛ ɖe ó. Mawu sɛn wɛ ɖe. Bɔ Dadá ɖɔ è ma ko xlɛ́ ɖo émí bɔ é ko nyí Mawu sín sɛn káká bɔ è ko gbá xɔ tɔn wá. È gbá xɔ tɔn, mì ko ná tɛnmɛ bɔ é ɖo wegɔ́ tɔn nɛ́. É sín xɔ è gbá é ɔ́, wegɔ́ tɔn nɛ́ è mɔ nɛ́ ɖ'é jí. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Lé énɛ́ lɔ ɔ́, Mawu tɔn mɔ̌ wɛ. Dadá ɖɔ mì lɛ́ yí gbe nú énɛ́ lɔ mɔ̌, bó wá ná tɛnmɛ yě. Ɖó é ko lɛ́ yí gbe nú nǔdódó ɔ́. Ɛɛn, bó ɖɔ émí yí gbe ná, è nǎ bló ɖo to émítɔn mɛ. Agaja hwenu ɖokpó ɔ́. Malín malín mɛ ɔ́, malɛnu mɛwi lɛ́ɛ ɔ́, yě gosín Kano. Kano. To tɛ́ mɛ ka nyí Kano? Nizeriya to wɛ, bó ɖo totaligbé Nizeriya tɔn. É wɛ Kano ɖe, bɔ dɔ̌n ɔ́, Awusa gbe è nɔ dó. Awusa mɛ to ɔ́ mɛ bǐ nɔ dó. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě gba wǔ káká wá Atákpa, bɔ Atákpa lɔ lɛ́ɛ nyí akɔ ɖěvo. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ gosín Atákpa bó wá Danxomɛ, bɔ Mǐgan Dakan é nɔ nukɔn yě bó kplá wá Agaja ɔ́ gɔ́n. Agaja ɔ́ sɔ́ nǔ bǐ ɖo xwé gbe bó wá hɔn nukɔn, bó wá mɔ yě ɖo hɔn ɔ́ to. Bɔ yě tín nǔ ɔ́ wá nú yě, yě ɖɔ mɛdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ malɛnu wɛ mì ɖ'é jí, bó ɖo tomɛ tomɛ gbɔn wɛ. Ényí yě jló ɔ́, émí ná wa ɖagbe nú to ɔ́, émí ná wa ɖagbe nú Dadá ɔ́ ɖésú. Ɖagbe tɛ́ yě ka ɖó é jí? Yě ɖɔ Dadá ɔ́, é jló nǔ e jló bɔ to tɔn ná bló gbɛn, nǔ e jló ná bló nú to tɔn é, bɔ é nyɔ́ ná é ɔ́, É bǐ jɛ ná bló bǐ. Ná dó alɔ gbɔn lɛ́ɛ bǐ mɛ. Lě bǐ nɔ lɛ́ bló atín lá. Bɔ Dadá ɔ́ yí gbe. Atín lá tɛ́ gbɔn wá jí bɔ é ɖɔ ahwan ɔ́, ahwan ná kpa mɛ. Nǔ e atín lá ɖokpó nɔ wa, da atín wɛ ná yí ba lɔ ǎ. A ka ɖó ayi ɖaxó kan, ali ɖagbe ɖagbe kɔn ná hɔn nú we. Tɛnmɛ tɛnmɛ, è xa atín lá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Atín lá bláblá ɖé ka ko byɔ́ hwɛndo mɛ nú mɛ kpɛɖé. É byɔ́ hwɛndo nú mɛ. É nɛ́. Hǔn Dadá yí gbe, bó ná tɛnmɛ yě, bɔ yě jɛ fínɛ́. É lɛ́ ná tɛnmɛ yɛhwexɔ ɔ́, másálásí xɔ. É ná tɛnmɛ, bɔ è bló lɛ̌. É xwe bo ahwan ɔ́, è nɔ bló atín lá lɛ́ɛ nǐgbó bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ nɔ cí. Káká è nɔ lɛ́ wá kpé xwe n'i, ɖɔ xwe e ɖo nǎ fó wɛ din é ɔ́, nǔ ɖě ná cí lě, nǔ ɖě ná cí lě ɔ́, é nɔ ɖɔ. É ɖɔ ɔ́, nyanya e ɖ'é mɛ è nɔ wlí ɖɔ, ɖagbe e ɖ'é mɛ è nɔ wlí ɖɔ. Nǔ e ka ná wa gbɔn bó ná gló nyanya é ɔ́, yě nɔ lɛ́ ɖɔ. Yě ɖó káká káká é ɔ́, mɛ ɖokpó wá ɖɔ lé nǔ ɖagbe ɖagbe, mɛ ɖagbe ɖagbe, bɔ yě ka hɛn nǔ ɖagbe ɖagbe wá ta xomɛ. Ényí yě tó ma ná lɛ́ wá húzú gbe bó nú ǎ nɛ́ ǎ. È ma lɛ́ húzú jijɔ din ǎ, lé ɖě ɖě kún nylá bǐ. Yě ɖě ka ɖo to yětɔn mɛ gbe bó nɔ dó e. Ganjí. Nɛ̌ ka ná gbɔn é jí? Bɔ Dadá ɖɔ nǔgbó wɛ ɖɔ. Un cí mɔ̌ ɔ́, mì ná sɔ́ vǐ émítɔn ɖokpó d'é mɛ. Fí e è nɔ sɔ́ vǐ d'é mɛ ɖe ɔ́, é byɔ́ mɛ ɖe nɛ́. Bɔ é ɖɔ nú Kpomalɛ́, bó ɖɔ é ná bló malɛ. Bɔ é gbɛ́, é ɖɔ é nɔ gbɛ́, é ɖɔ é nɔ ɖɔ éeǒ, kún jló émí ó. Bɔ nɔví tɔn ɖokpó tíin, bɔ é lɔ kpɛ́nglá-ví wɛ. È nɔ ylɔ́ ɖɔ Kpátángálí. Kpátángálí. É wá mɔ Kpomalɛ́ ɔ́ ɖɔ tɔ́ mǐtɔn sɔ́ ɖɔ xó ɖě nú we gbɔn ali énɛ́ jí hǔn, un nɔ ɖɔ nyi wɛ ɖo biba. Ée é lɛ́ wá mɔ tɔ́ tɔn hweɖěvonu é ɔ́, é ɖɔ lé Kpátángálí wɛ biba, bɔ é ɖɔ ní bó ylɔ́ ɛ wá nú émí. Bɔ é ylɔ́ Kpátángálí ɔ́ wá. Bɔ é ɖɔ un se ɖɔ hwi wɛ ɖo biba ba bló malɛ wɛ. Bɔ é ɖɔ ɛɛn. Bɔ é ɖɔ è ylɔ́ malɛ lɛ́ɛ, bó sɔ́ Kpátángálí ɔ́ sɔ́ dó alɔ mɛ nú yě, bó ɖɔ yě ní kplɔ́n malɛ, bónú é lɔ cí yě ɖɔhun. Yě jɛ kplá yi to tɔn mɛ. To e mɛ è kplá ɛ yi é bó yi nǔ ɔ́ kplɔ́n ɛ gbé ɔ́, è nɔ ylɔ́ to ɔ́ ɖɔ Zanflá. É yi Zanflá, bó yi kplɔ́n nǔ káká káká. É ka kplɔ́n Kɔlán káká bó fó ɔ́, nyibú wɛ nɔ hu. Dadá sɛ́ kwɛ́ dó, bó sɛ́ avɔkpó dó, bó sɛ́ nyibú dó. Étɛ́ nyí nyibú ɖokpó wɛ é jɛ byɔ́, nyibú e sɛ́ dó é atɔ́ɔ́n, bɔ akwɛ́ ka sukpɔ́, bɔ è blǒ Yɛsu énɛ́ ɔ́, bɔ è ɖɔ lé lɛ́ kpo din ɔ́, nǔ e ɖɔ Kɔlán ɖe ɔ́, è nǎ tínmɛ, bɔ gbɛtɔ́ ná se nǔ jɛ mɛ ɖɔ nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́, é ná lɛ́ kplɔ́n énɛ́ lɔmɔ̌. Bɔ é kplɔ́n énɛ́ yi wěmaxɔmɛ énɛ́ ɔ́ tɔn bó kplɔ́n nǔ káká bɔ énɛ́ lɔ lɛ́ wá fó. É fó yědɛɛ ɖésú ɔ́, yě lɛ́ da asi n'i. Có é ka xwe mɛ ko da asi ko ji vǐ ɖokpó cóbó gosín xwé dě. Yě da asi wegɔ́ n'i ɖo dɔ̌n, bó kplá ɛ kpó asi tɔn ɔ́ kpó bǐ wá Danxomɛ. Bó ɖɔ nǔ a jɛ kpo Dadá sá mɛ mɛ, nǔ a zɔ́n mǐ bló mǐ ní bló nú vǐ towe ɔ́, mǐ wa azɔ̌ ɔ́ fó. Ée xwe xwe éyɛ́ mɛ tɔn wɛ mǐ ná kpé nú we ɔ́, vǐ towe ná kpé. Bɔ hwi ɖésú ná sɔ́ dó tunwun ɖɔ mǐ wa azɔ̌ ɖagbe. Bɔ vǐ ɔ́ jɛ xwe ɔ́ jí bó kpé bǐ. Nǔ e ná nyɔ́ é ɖɔ, nǔ e ná nylá é ɖɔ. Lě e ka ná gbɛ́ bó ná gló nylá dó ɔ́, é lɛ́ ɖɔ bǐ. Bɔ Dadá ɔ́, é sá vɔ̌ é ɖ'é mɛ bǐ. Bɔ sala e kɔn bló nú malɛnu, é nyí vɔ̌sísá mǐtɔn fɔn tɔn wɛ ǎ. Sala blóbló wɛ mɔ̌. Sala ɔ́, nǔɖuɖu, akwɛ́, avɔ, é wɛ nɔ bló sala kpódó kanlin. Kanlin ɔ́ nɔ zɔn afɔ we jí é, é nɔ zɔn afɔ ɛnɛ jí é, nǔ e nɔ bló sala ɖ'ayǐ lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ è bló sala ɔ́, xwe wegɔ́ lɛ́ɛ wá ɔ́, é lɛ́ nɛ́ jí bó kpé. Bɔ Dadá cí xwíí bɔ é kpé xwe ɔ́ bǐ fó bɔ é ɖɔ é ka dó nukún nǔ e ko ɖɔ wá yi lɛ́ɛ mɛ. Bó ɖɔ vǐ ce ɔ́, mi kplɔ́n nǔ e nǔgbó. Nǔ e ɖɔ wá yi lɛ́ɛ bǐ wɛ jɛ, bɔ nǔ e ka lɛ́ nylá dó lɛ́ɛ lɔ jɛ jijɛ jí ɔ́, bɔ è kpá lɛ́ɛ ɔ́, è gǎn ɖo bǐ mɛ nǔgbó. Lě vǐ ce ɔ́, é ka byɔ́ mi mɛ é ɔ́, mi ko ná ɛ nyǐkɔ ɖ'ayǐ, bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Umoro. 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 Bɔ é ɖɔ Umoro ce ɔ́, é sɔ́ ɖɔ Kpátángálí ǎ mɛ. Kpátángálí hwɛ̌nu. É sɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ, é ɖɔ Umoro ce ɔ́, mi bló nǔ ɔ́ ná ɛ ɔ́, é víví nú mì ɖésú, bɔ é ka wa azɔ̌ ɖagbe tɔn. Azɔ̌ e mi sɔ́ ɛ ɖó nukɔn din bɔ é bló, mi ɖésú wɛ ɖo bló ɖɔhun pɛ́pɛ́ é ɔ́, é su nukún ce mɛ jí. Bɔ nǔ ka nyɔ́ nɛ̌ kɔn ɖɔ gbɛn dó gbe mitɔn jí bɔ é ɖɔ yá é sɔ. Bɔ é ɖɔ nǔ e mi sɔ́ vǐ ce dó bló é, nǔ ɔ́ ɖi cá o. Fí e nyí nǔ ɔ́ ɖi cá o ɖe é nɛ́. Mɔ jɛ mɛ a? Kó nǔvíví mɛ gbe wɛ mɛ kɔ́ tɔn sín. Nǔ e nyɔ́ é wɛ nyí mɔ̌. Nǔ e nyɔ́ é wɛ nyí mɔ̌. É wɛ nyí mɔ̌. A mɔ jɛ mɛ a? É nɛ́. Yá yi cá o. É nɛ́. Nǔ ɖi cá o ɔ́. Yá yi cá o wɛ ɖɔ. Bɔ Dadá si ɖɔ yá yi cá o ǎ, bɔ nǔ ɖi cá o ǎ tɔn. Nǔ ɔ́ ɖi cá o, nǔ e mi bló bɛ́ ɔ́. Nǔ ɔ́ ɖi cá o, nǔ ɔ́ nyɔ́. Mɔ jɛ mɛ a? É nɛ́. Din ɔ́, Dadá ɔ́ wá bló yě mɛ e kplɔ́n nǔ é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ nyí malɛnu xɔ́sú. Yě mɛ e kplɔ́n nǔ ɔ́, nǔ ɖi cá o é ɔ́, nǔ ɖi cá o ɔ́ din é ɔ́, malɛ xɔ́sú lɛ́ɛ, malɛnu xɔ́sú lɛ́ɛ, malɛnu xɔ́sú, mɛxó malɛ tɔn lɛ́ɛ. É ɖɔ jɛ ɖe bɔ malɛ xɔ́sú ɖɔ égbé. Nǔ ɖi cá o e ka kplɔ́n nǔ é ɔ́, éyɛ́ ɖíe Dadaví ka wá e. Kpɛ́ngláví jiji wɛ. Kpɛ́ngláví wɛ nú éyɛ́. Éyɛ́ ɔ́, è nǎ wa nǔ ɖo tomɛ ɔ́, Dada jɛ́n nǎ mɔ. Dada wɛ ka yi xɔ bo ji nǔ ɖi cá o ɔ́. Bɔ malɛnu lɛ́ɛ kplé ɔ́, ɖo fí ɖěbǔ ɔ́, nǔ ɖi cá o ɖó ná nɔ nɔ tɛn tɔn mɛ. Bó ná nɔ nyí Dada ɔ́, bó ná nɔ nyí Dada ɔ́ ɖo tɛn énɛ́ ɔ́ mɛ. Mi mɔ jɛ mɛ a? Ényí nǔ ɖi cá o wá jínjɔ́n ayǐ hǔn, mi tunwun ɖɔ Dada nɛ́ wá jínjɔ́n ayǐ nɛ́. Xɔ́sú wá jínjɔ́n ayǐ. Nɛ́ jínjɔ́n ayǐ nɛ́. É sɔ́ Dada sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo nǔwa malɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ mɛ. Ee nɛ́. Mɔ jɛ mɛ a? Ényí malɛ sín nǔ ɖěbǔ bló wɛ ɖe káká bónú nǔ ɖi cá o wá tɛn tɔn mɛ hǔn, Dada ɖésú nɛ́ wá nɛ́, ɖó éyɛ́ ɖíe ma nyí malɛ nɛ́. É ɖésú ɔ́ nɛ́ ka nyí vǐ bó wá. Bó sɔ́ vǐ tɔn dó bɔ é ko kplɔ́n nǔ nɛ́ bǐ bó lě e nyí gbɔn é nɛ́. Alɔ e jí è sɔ́ yě mɛ we lɛ́ɛ ɖó é nɛ́. Hǔn malɛ xɔ́sú xwé ɔ́ ɖo fí, Agbǒmɛ fí, ɖo Axwága. Nǔ ɖi cá o xwé ɔ́, é ka ɖo Agbǒmɛ fí ɖo malɛ. Dɔ̌n wɛ è sɔ́ malɛ ɔ́ jínjɔ́n, bó wá sɔ́ masálásí ɖaxó malɛ tɔn ɔ́, bó sɔ́ gbá ɖó dɔ̌n, bɔ énɛ́ nyí Dada tɔn. Masálásí Dada tɔn, é ɖo malɛ dɔ̌n. É ɖo vǐvɔ́ bló wɛ din. Hǔn mi yi fínɛ́ ɔ́, mi ná mɔ yě lɛ́ azɔ̌ wa ɖe ɖo masálásí ɔ́ bɔ é syɛ́n. É nɛ́. Mǐ ɖɔ malɛ nyí égbé ɔ́, mi ɖɔ mɛ jlé Ahɔnlin sín to ɔ́ mɛ wɛ gosín bó wá. Nizéria sín to ɔ́ mɛ wɛ gosín. Éyo. Égbé din ɔ́, mi nɔ yɛsu, nɛ̌ mi ko nɔ fɔ yɛsu gbɔn? É ɖíe mi ko nyí axɔ́súví e, bɔ hwɛndo mǐtɔn mɛ ɔ́, nǔɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ká kplékplé. Malɛnu hɛn ɔ́ ná kplé ká a? Nɔ fɔ tɔ́gbó mitɔn sín wǔ. Nǔ e mǐ nɔ wa é ɔ́, nú kútɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ é ɔ́, mɛ mǐtɔn e kú lɛ́ɛ é ɔ́, é ko bɛ́ sín, nǔ énɛ́ bǐbɛ́ tɔn ko bɛ́ sín Dada lɛ́ɛ hwenu. Malɛnu lɛ́ɛ wá. Yědɛɛ ɖé mɔ kɔn kplé ká é. Yě nɔ bló sala. Yě nɔ, kokló wɛ a, gbɔ̌ wɛ a, nyibú wɛ a, yě nɔ hu, bó nɔ ɖa nǔɖuɖu, bɔ é nɔ fɛ́ wǔ. Nǔɖuɖu ɔ́ nɔ fɛ́ wǔ, nǔ e ná nyɔ́ ɖu nú gbɛtɔ́ é. Bɔ takín kpó jɛ kpó bǐ ɔ́ nɔ gló zɛn ga zɛn. Bɔ yě nɔ ɖa. Ée è ɖa é ɔ́, nɔ sɔ́ kwɛ́ kpó gló kpó d'é jí, bó nɔ sɔ́ wá ɖó malɛ lɛ́ɛ sá mɛ, bɔ yě nɔ xo ɖɛ dó mɛ e hɛ̌nnu ɔ́ jí, nɔ byɔ́ fífá nú kútɔ́ e ɖo hɛ̌nnu ɔ́ lɛ́ɛ é. Gbɛtɔ́ e ɖo gbɛ lɛ́ɛ é nɔ byɔ́ fífá nú yě, nɔ byɔ́ jidɔ nú gbɛtɔ́ e ɖo gbɛ lɛ́ɛ é. Mɛ e ka ko kú lɛ́ɛ é ɔ́, dɔ̌n ná nyɔ́ nú mɛ ɔ́, è nɔ byɔ́ nú yě. Hǔn ká kplékplé malɛ lɛ́ɛ tɔn nɛ́. É nɛ́ nyí sala nɛ́. É nɛ́ nyí sala nɛ́. Bɔ hwenu e è ko nɔ bló dó lɛ́ɛ é ɔ́, é nɛ́ nyí vǐ Yɛsu. Un ja fí énɛ́, un ja fí énɛ́ fɛ. Mi ka ji vǐ ɖo hɛn ma gbɔ yi nǔkanbyɔ́ jí azɔn ɖokpó. É ka ji vǐ ɖo malɛkúnkan mɛ, abǐ nɔ̌ɖicáwo kúnkan mɛ ɔ́, nɛ̌ wɛ mi ka nɔ fɔ Yɛsu gbɔn? Nɔ̌ɖicáwo kúnkan ɔ́, é sɔ́ ɖo hɛ̌nnu Yɛsu fɔ wɛ ǎ. Nɔ̌ɖicáwo kúnkan ɔ́ sɔ́ ɖo hɛ̌nnu Yɛsu fɔ wɛ ǎ, amɔ̌ é tunwun ɖɔ mì hɛn ɔ́ nú ví. Bó nyí axɔ́ví. Bɔ è mlɛ́ axɔ́ví ɔ́ nú é sɔ́. A mlɛ́ hlɔ̌wa ɖó din ɔ́, é ná sɔ́. A mlɛ́ kpécékúlé, zojɛgbéjí kle nɔ ɖe te. A ɖɔ mɔ̌ nɔ̌ɖicáwo ví ɖěbǔ ɔ́ kó vǐ víví n'i xóxó. Amɔ̌ ɖó akɔ tɔn wú, kú hwɛgbónú wɛ ɖɔ nú yě, ɖó Dada lɛ́ɛ wɛ hwɛgbónú. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Bɔ tɔ́xwíyɔ yětɔn nɛ́ ka nyí agasú nɛ́. Nɔ̌ɖicáwo kpo ɖo agasúví nyí wɛ hǔn. Amɔ̌ é ka sɔ́ ɖo sinsɛn agasú tɔn ɔ́ bló wɛ ǎ. Malɛ sín sinsɛn bló wɛ ɖe. Ényí é gbɛ́ hɛ̌n tɔn nu ɖó é ko nyí malɛnu ɔ́, é bló mɔ̌ ǎ. Bó Yɛsu ɖě ka ɖo dɔ̌n vlafo bónú è nǎ fɔ égbé din ɔ́, mi nɔ ɖó mǐmá mɛ ɖ'é mɛ a? Éeǒ, yě lɔ tunwun ɖɔ malɛ è ɖo blǒbló wɛ ɖo te wɛ, bɔ ényí nǔ ɖě tíin din bónú yě ná bló ɔ́, kwɛ́ kɛ́ɖɛ́ yě nɔ wá byɔ́. Mi ɖó kwɛ́ ɖé hǔn, mi ní dó alɔ mǐ. È ɖǒ kwɛ́, è nɔ ná alɔ yě. Amɔ̌ mɛ ɖé jɛ́n mɔ gosín fí bɔ è nɔ tɛn tɔn mɛ, bó sɔ́ nɔ lɛ́ wa nǔɖé xá yě ǎ. Mɔ jɛ mɛ a? Fí e mi ka ɖe égbé din é ɔ́, malɛnu nyí égbé din, xɔví bó wá malɛnu nyí égbé din. Vǐ mitɔn jiji, é ka ɖɔ mi ka lɛ́ kɔ malɛ byɔ́ tɔ́gbó émítɔn sín sinsɛn ɔ́ jí din ɔ́, midɛɛ mi ná yí gbe a? Éeǒ, ná yí gbe ɖě ǎ. Ɖó nǔ wú? Ɖó nǔ e jɔ a mɔ é ɔ́ wútu. Nyɛ ɖésú wɛ jɔ lobo wá mɔ tɔ́ ce ɖo blǒbló wɛ. Tɔ́ ce da nɔ ce ɔ́, nɔ ce lɔ xwedó tɔ́ ce, bɔ é lɔ blǒbló wɛ, bɔ un jɔ bo wá mɔ, bɔ è ka lɛ́ ji mì d'é mɛ. Nɛ̌ ka ná gbɛn si gosín mɛ? Un ná si gosín mɛ nɛ́. Vǐ midɛɛ tɔn jiji égbé din. Din ɔ́, vǐ ce lɛ́ɛ lɔ ɔ́ jɔ yě jɔ d'é mɛ. A mɔ nǔ jɛ mɛ a? Vǐ ce gbɔn nukɔn towe fí din, a si ɖɔ n'i din ɖɔ ní wá yi bló sinsɛn ɖěvo ǎ, é ná yí gbe nú we ǎ. É nɔ hán tɔn xó wɛ. Vǐ ɔ́ ná se tan. Tan e kú yě mɛ dó gbɛtɔ́ gěgé tunwun ɖɔ nɔ ɖi Cáwo ɔ́, é nyí axɔví ɖ'ayǐ ǎ. Má ɖɔ nú we. Mɛ démocratie bló wɛ mǐ ɖe a? Bɔ État lɔ ka nyí État laïque. É vǐ ɔ́ gbɛ́ jɛ kú jɛ́n bɔ nǔ ɖěvo wɛ ná bló ɔ́, énɛ́ hwi lɔ gbɛ́ jɛ kú ɔ́, a nǎ jɛ axɔ́sú jí agɔ. Má ma jɛ to ɔ́ jí agɔ. Seulement ɔ́, a nɛ́ condition ɖé lɛ́ɛ. Bɔ alɔkpa e ná nɔ bó ná nyɔ́ to wɛ é ɔ́, a ɖɔ n'i ɖɔ hwi nɛ́ ɖo nǔ ɖěvo bló wɛ nɛ́. A sɔ́ si sɛ́ a nyɛ ɖésú tɔ́ towe ɖo ali lɛ́ɛ jí ǎ. Ali énɛ́ lɛ́ɛ jí gló we. Ényí ɖɔ un gbɛ́ tɔ́ we, un gbɛ́ nɔ we wɛ a? Mawu ma ko sɔ́ we gbɔn jǐ ce a? Bɔ mɛ ma si ɖɔ un kún sɔ́ nyí tɔ́ towe nɛ́. Mɛ e dó xo jí nɔ nyí tɔ́ o. Mawu nɛ́ ko sɔ́ ɛ gbɔn jǐ ce nɛ́, un si súnsún we nɛ́ ǎ. Amɔ̌ é ná sɛkpɔ́ mì gbɔn ali ɖé lɛ́ɛ jí ǎ. Tlala ɔ́, sinsɛn ɔ́ sín ali jí, é wǒ ná sɛkpɔ́ mì ǎ. A mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ é? Ee nɛ́. É ɖe cyɔ, kú wɛ un kú din nɛ́, é ɖe cyɔ ce zɛ hwɛ ɔ́, é ɖó ná fínɛ́, é ná tɛn tɔn mɛ ǎ. É ko wa nǔ ce fó ɔ́, é ná wá vǐ yí gbé. Ɖó é ko sɔ́ ɖo alɔ midɛɛ tɔn jí ǎ. É sɔ́ alɔ ce jí ǎ. É ɖó tɔ́gbó midɛɛ tɔn ɔ́, é ka yí gbe ná bó sɔ́ midɛɛ d'é mɛ ǎ, ɖó égbé din ɔ́ midɛɛ wɛ nyí malɛnu ɔ́. Bó nɔ vǐ ɖě ka yá se tan mɔ̌ din bó ɖo. Nɔví Cáwo, premier nɛ́ ɔ́, nyɛ wɛ ɖo nyǐnyí wɛ égbé. Premier ɔ́ sín tɛnmɛ wɛ un ɖe. Zinkpo e jí é jínjɔ́n é ɔ́, zinkpo ɔ́ kpo ɖo te, bɔ nyɛ sɔ́ nɔ jínjɔ́n jí. A mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ é? Hǔn ɖɛ e nɔ xo é ɔ́, ɖɛ xixo ce ɔ́, é remonter wá Nɔví Cáwo premier ɔ́ jí. A ba mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ é? Gbɛ xó mi mɔ jɛ xó mitɔn mɛ. Vǐ ɔ́ ɖíe se tan din, bó tunwun ɖɔ mɛ jlé tɔ́gbó émítɔn ɔ́, é nyí kpɛ́ngla. Agaja hwenu wɛ é ka sɔ́ mi sɔ́ sɛ́ dó hɛn wɛ nǔ wa bɛ́. Bó ka se tan lé din bó tunwun ɖɔ mɛ jlé ahunhun wɛ ce xóxó ɔ́, hǔn tɔ́gbó ce ɔ́, nǔmɛsɛn mǐtɔn lɛ́ɛ kɔn mǐ ɖó ná nɔ. Bɔ vǐ énɛ́ égbé din ɖɔ papa, ényí un gbɛ́ malɛ wɛ ǎ mɛ, mɛ ná yi zunfán tɔ́gbó ce, tɔ́gbó mɛ e ji midɛɛ lɛ́ɛ é ɔ́, má yi nɔ ali tɔn jí ɔ́, vǐ énɛ́ xo lɔ ɔ́ mi ǎ ɖɔ wá kabǐ? Nyɛ ɔ́, nyɛ ná sɔ́ ɖó lɔ xixo wá jí bɔ é ka nyí xo lɔ hwe mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ nu ǎ. Ani wú wɛ midɛɛ mi ka sɔ́ ɖó lɔ xo lɔ? Din ɔ́, nyɛ lɔ. Tɔ́ midɛɛ tɔn ɖíe yí gbe din bó sɛ́ midɛɛ dó e. Mi lɔ ɖó ná yí gbe nú élɔ́ bɔ é ná bló. Nyɛ wɛ ná tó gbɛ́ hwɛ̌. Gbɛ́ káká bónú glǒ jɛ́n gló ɔ́. Bɔ un wá mɔ ɖɔ mǐ ɖo démocratie mɛ, État laïque mɛ ɔ́, nyɛ ná tín d'é, bó ka ɖɔ condition ce lɛ́ɛ n'i. A mɔ nyɛ ná ylɔ́ ɛ bɔ é ná jínjɔ́n ayǐ, tɔ́ kpó vǐ kpó tɔn, bɔ ná ɖɔ n'i ɖɔ nǔ lě nǔ lě lɛ́ɛ gbɔn gbla ce mɛ ɔ́, é gló hwɛ. Vǐ ce ɖě lɛ́ɛ ɖo blǒbló wɛ hǔn, towe ɔ́, é ka gló we. A sɔ́ si sɛ́ ami gbɔn alɔkpa énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Ényí ɖɔ n'i é yí gbe nú condition énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, é ná yi tɔn kpowun ǎ. Má nyí nǔ e jló é bló gbé wɛ xwe ǎ é. Nú mǐ hɛn mǐ ná ɖɔ kan xóxó nu wɛ nɔ gbɛ yɔ̌yɔ́ dó fínɛ́. Ényí é yi gbɛ dó ɔ́, mɛ̌ kan xóxó nu ɔ́, kan e tɔ́ mǐtɔn kpɛ́ngla ná nyɛ é ɔ́, é wɛ ka nyí malɛ. Hǔn kan étɔn nu wɛ ɖó ná gbɛ kan dó. É ná yi gbɛ kan zán lɛ́ɛ lɛ́ kɔ yi gǔdo ǎ. Xwé e gbe un gosín, xwé e gbe un nɔ bó bló malɛ é ɔ́, é ɖo Adǎnkpo jí, bɔ è ylɔ́ xwé ɔ́ ɖɔ Lycée d'Armes, ɖo Adǎnkpo jí. Ée un bló malɛ é ɔ́, kpɛ́ngla ɖe mì sín xwé ɔ́ gbe, bó lɛ́ ná xwé ɖěvo mì, bɔ xwé énɛ́ nyí malɛ tɔn, bɔ un sɔ́ ɖo xwé ɖě ɔ́ gbe ǎ. È ylɔ́ nɔví ce Kpɛ́ngbláví ɖěvo sɔ́ dó xwé ɔ́ gbe, bɔ éyɛ́ sɔ́ nyǐkɔ ce Atínkpasó bó jɛ nyǐnyí jí ɖo xwé ɔ́ gbe. Ah, mi lɛ́ nyí Atínkpasó. Hwenu e è nǎ kpátín mì é ɔ́, hwenu e ɖó a nyǐ vǐ bó su ɔ́, bó su, vǐ súnnu su, bɔ a ɖǒ xwe e a nǎ ɖó é ɔ́, è ɖǒ ná ná kpátín we, bɔ a nǎ yi jɛ kpátín ɔ́ mɛ, bó ná mɔ tɛn bó ɖó asi bó ji vǐ. Gbakún zɔ. Hǔn xwé énɛ́ e è nǎ mì é ɔ́, nyɛ gosín xwé ɔ́ gbe, ɖó vodún kó ɖo xwé ɔ́ gbe, tɔxɔ́sú xɔ kó ɖo hɔn ɔ́ tó, sakpatá xwé ɖo hɔn ɔ́ tó, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ gěgé kó ɖo fínɛ́. È sɔ́ si bló malɛ ɖo fínɛ́ ǎ. Nǔ wɛ un gosín xwé ɔ́ gbe, bɔ è wǎ ná xwé ɖěvo mì, bó ná ayǐkúngban mì bɔ un lɛ́ gbá xwé ɖěvo, bó ɖ'é mɛ, bɔ fí énɛ́ nyí malɛ égbé din é ɔ́, é nɛ́. Mɔ jɛ mɛ ǎ é. Din ɔ́, nyí hwɛndo ná sɔ́ wɛ ɖe ɔ́, hwɛndo ce jɛ́n wɛ é ɖó ná lɛ́ bló. Ɖó é ko ɖ'é mɛ din sín. Ɖó dagbo. É ko hwɛndo towe mɛ din, bɔ é ko nyí malɛ din. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖɔ mì ná gosín malɛ mɛ, mì ná yi fí ɖěvo ɖɔ nú wɛ. Éyɛ́ ɔ́, éyɛ́ mɔ ɖɔ é bɔ ali wɛ ná nyí. Ɖó Dadá e dó nǔ ɔ́ wá bó ka sɔ́ mì d'é mɛ é ɔ́, é ko kán fí énɛ́ nú, é ko kán xwé nú mì ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí. Mi mɔ jɛ mɛ din ǎ é? Nǔ énɛ́ ɔ́, é sɔ́ nyí nǔ ɖé bɔ nyɛ ná lɛ́ wá ɖo éhɔ́nmɛ din ɔ́, ná lɛ́ wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí. Lé vǐ ce ná lɛ́ wá lɛ́ kɔ yi gǔdo, bó lɛ́ yi xwé ɖě ɔ́ gbe ɔ́, é sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. É nyɔ́, xóɖiɖɔ mitɔn, xóbíbɛ́ mitɔn mɛ mi ɖɔ mɛ jí lé. É kpo nǔ ɖokpó ná ɖɔ nú we ɖɔ Atínkpasó xwé e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Lisɛ́ɖánu bɔ un ɖɔ nú we din é ɔ́, ényí mɛ Nɔ̌ɖicáwó ví bǐ vɔ, è mɔ súnnu ná sɔ́ dó sɔ́ Nɔ̌ɖicáwó ná ɔ́, è yi xwé ɔ́ gbe bó mɔ súnnu ɖěbǔ ɔ́, è nǎ sɔ́ dó sɔ́ Nɔ̌ɖicáwó ná. Amɔ̌ dɔ̌n ɔ́, mɛ ná nyí dɔ̌n ɔ́, è ba súnnu kpo ɔ́, è si sɔ́ sín dě bó sɔ́ dó bló ná ǎ. É ɖó agɔjó yi gǔdo. Mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ ka hɛn yi jɛ ná Nɔ̌ɖicáwó xwé, bó ná bló malɛ bó ná gbɔ nyí da, bó ná gbɔ nyí ba. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? È nǎ condition énɛ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Agɔjó mɔ jɛ gǔdo ǎ, nǔ wɛ vǐ ma si gosín sinsɛn malɛ ɔ́ tɔn mɛ bó jɛ agɔ yi gǔdo ǎ é nɛ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é nɛ́. Xóxó ɖɛ ɔ́, ɖó xó mitɔn mɛ bibɛ̌ tɔn tlóló mi ɖɔ mɛ jí lé, cóbónú dadá mitɔn Agaja ná yí malɛ lɛ́ɛ wá, è ɖɔ mi ɖó Tila bó ɖo gu. Tila din ɔ́, é ka ko byɔ́ hwɛndo mɛ sín nǔ mɛ kpɛɖé. Mi ka ɖɔ mɛ jí xwé xóxó e gbe mi gosín dɔ̌n é ɔ́, tɔxɔ́sú dan xɔ nǔɖé nǔɖé xɔ ɖo dɔ̌n. Mǐmá malɛnu ɖó mǐmá ɖě kpó nǔ énɛ́ kpó ǎ wɛ a, abǐ nǔ énɛ́ ko nyí flasé bó nyí diable wɛ, ó nyí awǒvi wɛ a? Malɛnu nukɔn nukɔntɔn e wá lɛ́ɛ ɔ́ wɛ hɛn wá. É ɖo Awúsa mɛ, é ɖo Ayɔ mɛ. Yě wɛ dó ǎ, mɛ e ɖo malɛ Agbǒmɛ tɔn lɛ́ɛ é wɛ dó ǎ. Tila xó ɔ́ nɛ́. A yi to e mɛ malɛ ɖe ɖěbǔ bónú mɛwi jɛ́n fínɛ́ ɔ́, ɖó nǔ wɛ yě wá ylɔ́ mɛwi é nɛ́, nyɛ nɔ yovo mɛ bó su ǎ. Mɔ nɔ wá mɔ yě, bó nɔ́ yi to yětɔn mɛ kɛ́ɖɛ́. Nɛ̌ mi gbɔn wá gbɔn fí é ɔ́, xóxó ɖ'ayǐ é ɔ́, é ɖɔ ná gbɔn vo nú mǐ mɛwi lɛ́ɛ tɔn. Ganjí. Hǔn mɛwi Awúsanu, mɛwi Ayɔnu, yě bǐ wɛ nɔ blá tila, bó nɔ́ kan tásí. Tásí ɔ́ nɛ́ nyí xu nyɛ́kɛ́n bɔ è nɔ sɔ́ alɔví d'é mɛ bó nɔ́ kan. Bɔ nǔ e tíntín e ɖo gbɛzán gbe mɛ towe lɛ́ɛ tɛnmɛ tɛnmɛ é ná tínmɛ nú we. Bɔ nǔ lɛ́ɛ ka ná gbɔn bó ná gló nylá dó éɖée mɛ lɛ́ɛ é ná lɛ́ tínmɛ nú we. Énɛ́ ɔ́ nyí nǔkínkán. Amɔ̌ é nyí fá bó nɔ tɛ ǎ mɛ. É nyí fá bó nɔ tɛ ǎ. Malɛnu ka hɛn ná ɖó fá a? Malɛnu nɔ tɛ fá ǎ. Fá e Kpátángánlin tɛ, bó wá lɛ yɛhwesin malɛ mɛ tɔn, bó nyí Omoro, bó lɛ́ wá ɖo fínɛ́ káká bó wá nyí Nɔ̌ɖicáwó ɔ́, é jó fá dó yi xwé ɖě ɔ́ gbe, bó zɔn alɔgba séé bó wá xwé ɖě tɔn gbe. A mɔ jɛ mɛ. É ka ko tɛ fá ɔ́ ɖ'ayǐ. Ɖ'ayǐ. Bɔ tínmɛ nú malɛnu e ɖo nǎ kplɔ́n ɛ lɛ́ɛ é bɔ é ɖɔ é jó é ná jó dó, bɔ é ka jó dó nǔgbó. É sɔ́ fá ɔ́ wá yi ǎ. A mɔ jɛ mɛ a? Éyo, mǐ ná lɛ́ kan nǔ ɖokpó byɔ́ mi. Malɛ nabí ka ɖe égbé din? Malɛ ɔ́ nabí ka ɖe égbé din? Ɖo Agbǒmɛ a? Ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, malɛ dó vovo nabí ka ɖe égbé din? Malɛ ɔ́ dó vovo e wá ɖo kpɔ́ su wɛ din. Bɔ ée Mohamɛdu Mahomɛ e è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ ée é bló é ɔ́, é bló wɛ mǐdɛɛ ɖe bɔ è ylɔ́ ɖɔ Isilámu. Malɛ ɖěvo ɖo akpá yětɔn, bó ɖo gǒmɛ nú dě tɔn, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Ahamadiya. Ahamadiya. Yě ɖo to ɔ́ mɛ. Ɖěvo nyí Tijaniya. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Ɖěvo nyí Sanusiya. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ ko nyí malɛ bɔ è ko bló. Bɔ nɛ̌ gěgé tíin bɔ è ko jó dó lɔ, è sɔ́ nɔ bló ǎ. Gěgé ka tíin bɔ yě lɛ́ dó wá dó ɖěvo wá d'é mɛ, bó ɖo blǒbló wɛ. Ɖi comme lě e sinsɛn ɖěvo wá gɔ́ nú katolíki ɔ́ kpɔ́ gégé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔ lɛ́ɛ lɔ ɔ́, yě ɖe ɖo malɛ mɛ. Nɛ̌ gbɔn égbé bónú mi ka ɖe xwɛ káká bó jɛ Mawu mɛ jí ɔ́, mi ko nɔ ɖɔ salala nǔ ɖě tó ahun? Énɛ́ ali tɛ́ nu wɛ ka ɖe nú malɛnu? Ényí mǐ kín lɔ ɔ́, bó lě ma ɖo ɖɛ xo wɛ, fífá byɔ́ nú mɛ bǐ wɛ, akwɛ́ byɔ́ wɛ, avɔ byɔ́ wɛ, jididɔ byɔ́ nú mɛ bǐ wɛ káká káká, bó wá jɛ ta sú nú ɖɛ e xo wɛ ɖe égbé ɔ́. Tasúsú ná ɔ́, é wɛ mǐ bǐ, mǐ mɛ xɔsá bǐ ná yí gbe ɔ́ sɔ́ alɔví dó jǐ, ma ɖɔ la ilaha illallah. Mawu ɔ́, é ɖokpó wɛ ɖe, nǔ ɖěbǔ kɔ n'i ǎ. Azɔn e é ɖó, azɔn wɛ é ka ɖó ɖo représentant, é ɖó mɛ ɖěbǔ ǎ, é ɖokpó Mawu ɔ́ wɛ ɖo. É ɖó tɔ́ ǎ, é ɖó nɔ ǎ, é ɖó vǐ ǎ, é ɖó asi ǎ. A ma tunwun ɖɔ mɔ̌ a? É wɛ nɔ zɔ́n è sɔ́ alɔví ɖokpó dó jǐ lě. A mɔ jɛ mɛ a? Ée ɖɔ mɛ bǐ ná yí gbe nú fífó ɖɛ xixo ɔ́ tɔn, ma ɖɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. A ɖɔ Mawu, Mawu hwi wɛ tíin, bɔ wɛnsagun towe ka nyí Muhammadu. Nǔ e mǐ ɖɔ din é ɔ́, tínmɛ dó dó fɔn gbe mɛ nɛ́. Xógbe mitɔn mɛ ɖo fínɛ́ din kléwún ɔ́, mi ɖɔ mɛ jí lé Mawu ɔ́, é kún ɖó tɔ́ ó, é kún ɖó nɔ ó, é kún ɖó mɛɖé bɔ nɛ̌ é ka jɔ gbɔn? Mawu ɔ́ ɖó tɔ́ ǎ, é ɖó nɔ ǎ, é ka ɖó vǐ ǎ, é ka ɖó asi ǎ, é ka ɖó nɔví ǎ, é ka ɖó mɛ e nɔ kpɔ́n tɛnmɛ n'i é ǎ. É ɖokpó wɛ mɔ, é ɖokpó wɛ ɖó nǔ a ko sɔ́ tíin, nǔ e ko sɔ́ tíin bɔ a nɔ se é ɔ́, kpódó ée a ma mɔ ɖó nukún ǎ kpó ɔ́, é wɛ ɖó bǐ. É wɛ gbɛtɔ́ mi ɖɔhun lě nyɛ nya. É sixú tunwun ǎ. Ɖó mɛ ɖé mɔ ɛ kpɔ́n ǎ. Nǔgbó nɛ́. Mawu ɔ́ fí e é ɖe é ɔ́, è nɔ mɔ xá wɛ, Mawu ɖɔ rideau gbo fí ɔ́ lě, bɔ Mawu ɖo rideau ɔ́ gúdo dě ɔ́, Mawu ɖo xó ɖɔ, rideau ɔ́ nɔ wǔ dán. Rideau ɔ́ ka mɔ ɛ ǎ. Rideau e ɖo nukɔn tɔn é ɔ́, é mɔ ɛ ǎ. Hǔn mǐ hɛn mǐ ná ylɔ́ nǔ Yɛsin mɛ nɛ́ sín. É ɖo Yɛsin mɛ ká ɖo, é wɛ ɖo Yɛsin mɛ o. Bó ka lɛ́ ɖo nǔ ɔ́ bɔ é ɖo Yɛsin mɛ. Fí e ɖe é ɔ́, é bú do dó gbɛtɔ́ dín. Nǔbúdo wɛ nǔgbó. É bú do dín. Nǔbúdo wɛ nǔgbó. Un ɖɔ nú ɖɔ rideau e gbo lě. É ɖo xó ɖɔ, rideau nɔ wǔ dán lě. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Rideau nɔ wǔ dán. Rideau ka mɔ ɛ ǎ. Nyɔ̌ná tɛ́ ka ɖo malɛ mɛ tawun? Ani e ba mǐ ka ɖe? Sisɛkpɔ́ Mawu ɔ́ ba jɛ́n mǐ ɖe o. Nǔ e Mawu ɔ́ jló é ɔ́, é ɖó gbɛ, bó sɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ d'é mɛ. É lɛ́ sɔ́ nǔ e Yɛsin mɛ lɛ́ɛ, yě wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ esprit. É lɛ́ ɖó yě lɔmɔ̌, bó ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖíe, nǔ e Yɛsin mɛ lɛ́ɛ ɖíe ɔ́, yě ná sɛn émí. Nǔ wɛ é ɖó mǐ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní, mǐ ná sɛn wɛ é ɖó mǐ. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Bɔ hwenu e Mawu mɛ ma ko wá ǎ, bɔ gbɛ nukɔntɔn ɔ́, mɛ wá nɔ gbɛ mɛ jɛ nukɔn lɛ́ɛ é ɔ́, yě lɔ ko ɖó yɛhwe ɖé lɛ́ɛ. Mǐ ná ɖɔ din ɔ́, yɛhwe Jakɔ́bu, Ablaxámu, yě mɛ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ko nɔ ayǐkúngban ɔ́ jí, cóbɔ Jezu kpó Mawu mɛ kpó wá wá xwe élɔ́ tɔn nu. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ Mawu wɛ ko sɛ́ yě dɛ̌ dó jɛ nukɔn, bɔ è nɔ ɖɔ sinsɛn Mawu tɔn ɔ́ sín xó nú mɛ ɖě ɖě jɔ xwe énɛ́ nu lɛ́ɛ é. Mi ná jlɛ́ nǔ dó nǔ wú nú we din ɔ́, bɔ un ɖɔ dó Islámu wú din ɔ́, é ɖo Jezu ɔ́ lɔmɔ̌ tɔn gbɛ. Sín tɛn igleja ɔ́, é wá ɖo ayǐ é fɛ́n, bó wá húzú protestant. Protestant e gbɛ̌ wɛ nyí mɔ̌ hǔn, mǐ gbɛ̌ wɛ nyí mǐ protester. A tunwun ɖɔ mɔ̌ a? Igleja mɛ protestant gosín a? Yě bɛ́ igleja, yě ɖo amǐsa yě nɔ bló pɛ́pɛ́ yɛhwexɔmɛ ɖɔhun. Yě ɖo yɛhwexɔmɛ yě ka ɖe, bó bló amǐsa pɛ́pɛ́. Yě ka ná sɔ́ nyí katolíki ǎ. Yědɛɛ lɛ́ɛ sɔ́ nyí katolíki ǎ. Nǔ ɖěvo lɛ́ɛ wá, bɔ hwe mǐtɔn din ɔ́, Jezu nɔ kpó kpɔ́ kó ɖe. Amɔ̌ yě Renaissance ɖe, bǐ xwí ɔ́, Mawu Jezu wɛ nyí kɔ́ jɛ́n yě ka ylɔ́. Renaissance ɖe, Assemblée de Dieu ɖe, christianiste lɛ́ɛ sɔ, amǐsa lɛ́ɛ sukpɔ́ ɖe. Ényí Jezu ɔ́ xwedó gbé wɛ mǐ ja ɔ́, lě e mǐdɛɛ lɛ́ɛ xwedó Mawu mɛ bó ɖɔ Islam ɔ́, nǔ e Mawu mɛ ɔ́ bló é ɔ́ wɛ mǐ lɔ ná bló é ɔ́, énɛ́ ɔ́, Renaissance ma sɛ́n ɖe nɛ́. Ɖó nǔ e Jezu ɔ́ bló ɖo gbɛ mɛ fí énɛ́, nǔ e é ɖésú wa kpó alɔ tɔn kpó ɖo gbɛ mɛ fí énɛ́ nyí katolíki ɔ́ nɛ́. A mɔ jɛ mɛ é? É ka wlán dó wěma ɖé mɛ, abǐ é ɖɔ dó passage ɖé mɛ ɖɔ un gosín fí ɔ́, mi ná bló ɖěvo gbɔn lě ɔ́, é sɔ́ ɖɔ mɔ̌ ǎ. Abǐ a mɔ jɛ mɛ ǎ é? Bónú a gosín dě tɔn mɛ ɔ́, hǔn é xwé é cí comme lě malɛmɛ ɔ́, Ahmadiyya lɛ́ɛ lɔ ɖe, dě tɔn ɖe ɔ́, é cí mɔ̌ ɖɔhun pɛ́pɛ́. Mi mɔ jɛ mɛ ǎ é? Malɛnu ka nɔ ɖó akɔ a? Ée è kɔn nɔ ɖɔ jɛ̌tɔ́, ayǐnɔ, ayǎtɔ́ é, malɛnu nɔ ɖó akɔ a? Ée é kɔn ɖó wɛ nyí akɔ tɛ́ nu wɛ midɛɛ mi ka nyí? Mi ɖó akɔ ganjí, bó ɖó tɔ́xwé ɔ́, énɛ́ agasu nɛ́. Midɛɛ ɖo fínɛ́ din nɛ́? Ɛɛ, mǐ kún nɔ wa kɔ́ ɔ́ nu ǎ, mǐ nɔ c'est-à-dire akɔ ɖésú wɛ mǐ nɔ fɔ ǎ. É ná ka nyí fɔ ɔ́, mǐ fɔ hǔn malɛmɛ mǐ fɔ dó. Énɛ́ mǐ kplé bó bló sala nɛ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Hǔn ɖěbǔ nú mi bló sala ɖo malɛmɛ din hǔn mi ko fɔ hɛ̌nnu ɖésú bǐ ɖɔhun wɛ nɔ. Hɛ̌nnu ɖésú ɔ́, mǐ ji vǐ ɔ́, mǐ nɔ ɖe zɛ hwɛ. Nɛ̌ mi kɔn nɔ ɖe vǐ ɔ́ tɔ́n gbɔn? Vǐ yɛ̌yɛ́ ɔ́ è ji ɔ́, azǎn 8 gbe su ɔ́, ɖó è ji é mɛɖé ko sú nyǐkɔ ɖě ǎ. Yɛ̌yɛ́ ɖɔ jɛ́n ɖe ká bɔ azǎn 8 gbe su. Azǎn 8 gbe su ɔ́, è nǎ ɖe vǐ ɔ́ zɛ hwɛ, bó ná bló sala, bɔ è nǎ ylɔ́ malɛnu lɛ́ɛ bɔ è nǎ jínjɔ́n ayǐ, bɔ limǎmu lɔ ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná bló sermon, è nǎ bló xútuba, bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ xútuba énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ è nǎ ylɔ́ nyǐkɔ e vǐ ɔ́ ná nyí é dó. Bɔ è ylɔ́ nyǐkɔ énɛ́ d'é mɛ ɔ́, mǐ bǐ xwíí ná ɖɔ jɛ nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ vǐ ɔ́ jí. Hǔn lě e ɖe gbɔn ɖo gɔ̌n mitɔn tɔn ɖo agbǒtóxo mɛ din, bɔ è ji vǐ din è nɔ xwe vǐ dó xɔ bó nɔ wá kún sun n'i. É sɔ́ ɖe ǎ. Bó nɔ lɛ gle, é sɔ́ ɖe ǎ. Hɔn gli bó nɔ wa nɛ̌. É sɔ́ ɖe ǎ. Bɔ è ma ka bló ǎ ɔ́, nǔ tɔn nɔ wa vǐ ɔ́. È ma bló malɛ mɛ ǎ, nǔ tɔn ná wa mɛ ǎ. Ɖó é sɔ́ yi alɔ te malɛ tɔn mɛ ǎ. Amɔ̌ mɛ e blǒbló égbé din lɛ́ɛ é ɔ́, yě ma bló ǎ, nǔ tɔn nɔ wa vǐ ɔ́ bɔ è ɖɔ è ka kún sun n'i ǎ wɛ a? Abǐ a nɔ se mɔ̌ ǎ é? Un nɔ se, un nɔ se. Énɛ́ hǔn, nǔ tɔn wɛ ɖo mɛ wa. Énɛ́ è ka gbɔ blóbló malɛ mɛ din, a gbɔ blóbló malɛ mɛ nǔ tɔn ɖé ná wa wɛ ǎ. Ɖó è ɖe vǐ ɔ́ zɛ hwɛ, è xwlɛ́ ɖa n'i. Ée è xwlɛ́ ɖa n'i ɔ́ xo fó, é sɔ́ Yɛsu bǐ vɔ ɖó fínɛ́. Yɛsu bǐ vɔ ɖó fínɛ́. Bɔ nǔ ɖě ka ɖo sɔ́ ɖo nǔ tɔn ɖé ɖo nǎ wa wɛ ǎ, nǔ ɖě ka ɖo nǎ kpácá mɛ gbɔn ali tɔn jí ǎ. Mi ɖɔ mɛ jlé mi lɛ́ɛ ɖó akɔ, mi lɛ́ɛ ɖó akɔ fí din bó ka nyí malɛnu. Mi flín akɔ mitɔn, mi flín akɔ mitɔn. É wɛ hwɛgbonu ɔ́. Hwɛgbonu, mi hɛn mi ná mlá nú mì wá mǐ kpɔ́n. Hwɛgbonu ɔ́, é wɛ Dadá e xɔ Danxomɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, énɛ́ agasu nɛ́. Agasu. A mɔ ǎ é? Bɔ Dadá ɖokpó ɖokpó ɔ́, é sɔ́ é ji mǐ, é ɖo hɛ̌nnu tɔn ɔ́, é nɔ ɖó akɔ tɔn. Bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ kpɛ́ngláví lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ mlá mǐ ɖɔ hlo awaɖónú, huzu hɛ̌n mɛ, akán hɛn to tolo. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Hlo agbɔglókɛn, agbɔglókɛn, mǐ wɛ nyí mɔ̌. Mlǎmlá tɔn bǐ ná mi mlá nú mì azɔn ɖokpó bónú nǔ ɖi cáwoví. Nǔ ɖi cáwoví. Xwe abǐ ɖo gle ná tunɔ mɛ cá kɔli nǔ wɛ nyí. Su jɛ gbějí kle ɖe te ya. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Nǔnámɛtɔ́ mɛ nɔ mlí dó. Mɛ ɖé mlɔ́ mlí dó gwe é nɔ. Agbagba ɖe sín bɔ gbe gɔ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Akɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ sín mlǎmlá ɔ́, yě nɛ́, é nɔ ɖɔ nú wɛ ɖe nɛ́. È mlá káká yi fó ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ wá gǔdo mɔ lɛ́ vɔ́ bɛ́ wɛ. A mlá káká yi fó ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ wá gǔdo mɔ vɔ́ bɛ́ wɛ. Lě e nyí gbɔn é nɛ́. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi ba. Yɛsu ɖé ka ɖo akɔ mɛ bónú bɔ akɔli nǔ wɛ nyí din. Vlafo din ɔ́, ayatɔ́ ganmɛnu vlafo din ɔ́, è ɖɔ nya nú tótó vɛ, nǔɖuɖu lě vɛ́ mɛ lě. Akɔ midɛɛ tɔn mɛ égbé din ɔ́, nǔɖuɖu e vɛ́ mi ɖo akɔ mitɔn mɛ kpó su tɔn nyí mɛ. Nǔɖuɖu e vɛ́ akɔ ɔ́, bɔ mǐ byɔ́ malɛ mɛ ɔ́, bɔ Dadá ka ná dó malɛ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔɖuɖu e vɛ́ malɛ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n vɛ́ mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Nǔɖuɖu tɛ́ ka vɛ́ hlo awaɖónú lɛ́ɛ? Ahlo awaɖónú mɛ ko jɔ ɖo hwegbája hɛnnu. Bǐ agasu wɛ xwé ɔ́ ma wɛ ɔ́ mɔ̌. Nǔ tɛ́ ka nyí nǔ e ma ná ɖu gbeɖé ǎ bɔ? Yě nɔ ɖu nya tótó ǎ. Nya tótó ǎ. Yě nɔ ɖu agbanlín ǎ. Agbanlín sɛnwlɛn. Yě nɔ ɖu ǎ. Yě nɔ ɖu, yě fí jɛ́n yě nɔ ɖu agasá ǎ. Ɖó ani wú? Akɔ wɛ vɛ́, bó vɛ́ tɔxwé ɔ́, nú yě nɔ ɖu ǎ. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Din ɔ́, nǔ gěgé ka tíin, bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, é lɛ́ɛ yě ɖó walɔ ɖé lɛ́ɛ, bɔ mɛ bǐ ɖó ǎ. Walɔ étɛ́ mi ɖe tɔn sa o? Walɔ ɖo Dadá hɛnnu wɛ nɛ́ nyí. É nɔ nyí Dadáví bó nɔ yi go ǎ. Dadáví nɔ yi go ǎ. É wɛ zɔ́n a nǎ yi go ǎ. A ka ná ɖɔ nǔ dó nɔzo towe wú ǎ. A nǎ ɖɔ nǔ dó xwé n'i ǎ. Éeǒ. Da nǔ dó wǔ tɔn. Éeǒ. Bó ka nyɔ́ nǔ wa. É gle e jló wɛ nǎ nɔ lɛ gle ɔ́. Afɔ lɔnlɔn jí wɛ nǎ nɔ lɔn afɔ. A yi Flesá bó yi tunwun nǔ, mɛ Flesá ka vɛ́ yědɛɛ lɛ́ɛ. Yě ɖo Flesá. Flesá lɛ́ɛ vɛ́ mi. Mɛ e ɖo Flesá sín vǐ nyɔ̌nu ɔ́, Dadaví lɛ́ɛ nɔ da. Ani wú ka zɔ́n, gbɛdɛ́ yě nyí wú wɛ zɔ́n? Gbɛdɛ́ nú yě, gbɛdɛ́ yě nyí wú wɛ mɛ. Mɔ. É nɔ wa gannú ǎ, nɔ ɖɔ kpowun kpowun kpowun. É nɔ wa. Mɛ mɔ a flé ɔ́, flé xɔ ɔ́. A yi Atakígbɛ ɔ́, Hountondji sɔ́ flé xɔ tɔn sɔ́ wá ɖó muraille xóxó ɔ́ wú. Bɔ wútu wɛ ɖo sisi ɖo palais ɔ́ mɛ. Bɔ é nɔ zan ɖé ɔ́, flé xɔ nɔ wlí zo. É nɔ zan, flé xɔ nɔ wlí zo. Bɔ é nɔ wá kpácá mɛ bǐ káká. Bɔ Akíjé e kpɔ́n é ɔ́, é ɖɔ flé wɛ vɛ́ Dada lɛ́ɛ. Hountondji ɔ́, Dada sín nɔví ká. Yě kpó Dada lɛ́ɛ kpó wɛ gosín Ajǎntado bó wá Danxomɛ. Wú wɛ zɔ́n bɔ yě ɖo Dada akpá. Bɔ fí e yě ɖe fínɛ́ ɔ́, fínɛ́ ɖo Akǒwají. Dada gbɔ wá cí te, bó wá kplá yě bó yi ɖó tɛnmɛ ná, bó ɖó quartier ɖokpó yě tawun. Mɛ ɔ́ ylɔ́ ɖɔ Hountondji slá mɛ. Mǐ nɔ se mɔ̌ yi mɛ. Hǔn e ɖo nǔ tunwun wɛ ɔ́, è sɔ́ nɔ se ɖě ɖo xwé ɔ́ gbe, è sɔ́ nɔ se ɖo palais ɔ́ mɛ ǎ. A mɔ jɛ mɛ din ǎ é. Égbé din ɔ́, su énɛ́ mɛ e kɔn sɔ́ nyi ǎ. Ayatɔ́ mɔ Dadaví ɔ́ nɔ sɔ́ ɖó. Dadaví lɔ mɔ Ayatɔ́ nɔ ɖó. Yě jɛ yěɖée da jí káká jɛ din e mǐ fí é. Su énɛ́ ɔ́ sɔ́ yi bǐ káká sɔ́ yi ɖó ǎ. Abǐ xógbe ɖo nú mǐ dɔ̌nkpɛvú jɔwunjɔja lɛ́ɛ gbɛ ɔ́ hun nukún sín nǔ wa mǐ ɖe abǐ? É si nǔ, é si ɖó effet ɖé fí. Bɔ mǐ gbɛtɔ́ sɔ́ nǔ mɔ jɛ mɛ wɛ ɖɔ effet énɛ́ ɔ́, fí énɛ́ ɔ́ gosín wɛ ɖe ǎ. Ɖó nǔ e gbɛ ɔ́, è blǒ wɛ nɔ ɖó effet nǔgbó. Bɔ é ɖó afɔ klɛ́n ɖé. É ɖó afɔ klɛ́n ɖé fínɛ́ bɔ mɛ ɖé ka sɔ́ tunwun bó ɖó dó éɖée bó ɖo xixɔ ná wɛ ǎ. Ee nɛ́. Ó lɛ́ nɛ́. Eyɔ, é ná cɛ nú mi, mi lɛ́ɛ dó miɖée gésí ɖokpó mɛ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ din. Mi mɛ wá wlí mǐ ɖo nǔ wa kɔn din lɛ́ɛ. Dah Noditchao Kpengla. Nyɛ ɖésúnɔ azɔ̌mɛ hwenuxózɔ́ wɛ un wa ɖo azɔ̌mɛ. Bɔ azɔ̌ we wɛ un nɔ wa. Ɖokpó nyí audiovisuel, son et image. Un nɔ wa azɔ̌, nɔ hɛn appareil photo, nɔ hɛn caméra. Photo ciné wɛ un bló. Caméra yɔ̌yɔ́, caméra vidéo yɔ̌yɔ́ éyɛ́ wá tɔ́n. Ama photo ciné, cinéma e nɔ bló é, é nɛ́. Nǔ e un kplɔ́n nɛ́. Cóbɔ é nǔ ɖě tɔn lɛ́ɛ wá jɛ tíntɔ́n jí bó sukpɔ́ é ɔ́, un wá yi bló formation tɔn ɖokpó ɖo ENFREI. Ɖo Xɔgbónu. Éyɛ́ wɛ, fínɛ́ wɛ nyí formation nationale ɔ́, fínɛ́ wɛ. Din ɔ́, wá yi bló formation internationale ɖo Tunis. Bó lɛ́ wá yi bló photographie documentaire ɖo Bamako. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Hǔn, éyɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n bɔ un nɔ fixer nǔ e nyí hwenuxónu din bɔ un se é ɔ́. Ényí caméra wɛ sɔ́ ɔ́, ná yí nǔ ɔ́ dó caméra jí, bɔ nǔ énɛ́ ná ko wá bú sín fínɛ́ ɔ́, è wá ɖe image ɔ́ zɛ hwɛ ɔ́, è nɔ mɔ nǔ bǐ. É ka nyí photo wɛ byɔ́ ɔ́, un nɔ sɔ́ nǔ e ɖe photo ɔ́, bɔ tɛgbɛ wɛ mɛ, appareil ce fí din ɔ́, é ɖo surchargé, bɔ nǔ e nyí nǔ bó ná kpácá alɔkpa ɖé, abǐ é nyí nǔ bɔ mɛ ɖé ko mɔ kpɔ́n ǎ, abǐ é ka se kpɔ́n ǎ, abǐ yɔ̌yɔ́ din mǐ wá se fí énɛ́ sín tan xó. Un sɔ́ photo ɔ́, nɔ yi ɖe, nɔ yi ɖe fí énɛ́ ɔ́ bǐ. A mɔ jɛ mɛ ǎ? Bɔ é nɔ nyí document bó nɔ ɖo ayǐ. Eyɔ, é ná cɛ nú mi ba. Mi ko ɖɔ nǔkanbyɔ́ élɔ́, mǐ ná kanbyɔ́ é nyí nǔkanbyɔ́ gǔdo gúdo tɔn, cóbɔ ɖɛgbeɖénu mitɔn mi ná sɔ́ ɖ'é jí. Mi nɛ́ ko nyí axɔ́ Fikúnkan nɛ́, bó ka ko ɖo malɛ sɛn wɛ égbé din. Ɖo Agbǒtoxo mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ ka gosín mǐ mɛ ɔ́, gbɛtɔ́ gosín ayǐkúngban éyɛ́ jí fí égbé ɔ́, è nɔ yi agɔ̌n, è nɔ kun yɔ, nɔ yi agɔ̌n, bó nɔ fɔ Yɛsu we fínɛ́ bǐ. Égbé din ɔ́, midɛɛ ka kpo nǔ nɛ́ bló wɛ a? Mǐ kpo ɖo blǒbló wɛ ɖɔhun wɛ cí. Ɖɔhun wɛ cí ɔ́, fɔngbe nɛ́ ɔ́, é wa nǔ kpɛɖé. Ɛɛn, mɛ jɔ kpo. É ɖɔ mɔ̌ é ma xwɛ lɛ́. Ganjí. É gbɛtɔ́ gosín mǐ mɛ ɔ́, malɛmɛ nɔ ɖidó. Lě malɛnu lɛ́ɛ nɔ ɖi cyɔ gbɔn é jɛ́n. Malɛnu wɛ jínjɔ́n ayǐ bó nɔ ɖi cyɔ. Nǎ ɖɔ è nɔ ɖidó malɛmɛ ɔ́, malɛnu lɛ́ɛ nɔ jínjɔ́n ayǐ lo nɔ ɖi mɛ ɔ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Sín bǐbɛ́ hwenu, Agaja hwenu dɔ̌n, káká wá malɛnu e jí é lɛ́ kpo Xɔgbónu kpódó Awɔnlin lɛ́ɛ kpó din mɛ, bɔ cyɔ kú ɔ́, azǎn tɔn gbe tɔn ɔ́, è nɔ jínjɔ́n ayǐ, bó Un nɔ xa yɛhwe ɖé bɔ è ylɔ́ yɛhwe ɔ́ ɖɔ Fiɖawu. Azǎn tántɔn gbe tɔn ɔ́, yě lɛ́ jínjɔ́n ayǐ. Mɔ lɛ́ xa yɛhwe ɖěvo, bɔ azǎn tántɔn gbe myɔ kúkú tɔn. Mǐ nɔ se ɖo wěma ɖé lɛ́ɛ mɛ, bɔ mɛ e kú é ɔ́, é nɔ lǐndɔ̌n ɔ́ sɔ́ ɖo agbaza ɔ́ mɛ ǎ. É wɛ nyí mɔ̌. Bɔ è ko sɔ́ agbaza bó ko sɔ́ yi ɖi. Lǐndɔ̌n fí e é ɖe ɔ́, mǐ nɔ se ɖɔ é nɔ byɔ́ gbe ɖo fí ɔ́, mɔ̌ ɖɔ émí ná yi kpɔ́n agbaza tɛn. Bɔ é ka wá ɔ́, agbaza bǐ nɔ ko vó, bó nɔ ko nyɔ, bó nɔ ko ɖo sin wǎn nyanya lɛ́ɛ hwɛ́n wɛ. Bɔ lǐndɔ̌n ɔ́ mɔ, xomɛ nɔ gblé. Kɔflá mɛ ɖo nǔ wɛ lɛ́ɛ. É nɔ ba fǐ mlɔ́ ɖidó. Nɔ ba fǐ mlɔ́ ɖidó. Lǐndɔ̌n ɔ́, azǎn tántɔn gbe wɛ é ko nɔ byɔ́ gbe mlɔ́ yi kpɔ́n agbaza ɔ́. Azǎn tántɔn gbe wɛ é ka ko ɖó slázán bɔ mɛ bǐ ko jínjɔ́n ayǐ ɖo dě ɔ́, é nɔ gbɔ wá cí fínɛ́, bó sɔ́ nɔ yi agbaza ɔ́ kpɔ́n gbé ǎ. Bó nú xo tɔn mɛ ná gblé ǎ. É nɔ wá jínjɔ́n nǔɖutɛn kpowun azɔn ɖokpó. A mɔ jɛ mɛ é, bɔ è nɔ xo ɖɛ xo wɛ, ɖɛ e xo n'i é ɖe, bɔ dɔ̌n ná nyɔ́ n'i, é ná mɔ fífá dɔ̌n é ɔ́, é nɔ bǐ se wɛ, bɔ xomɛ nɔ hun i wɛ, bɔ é sɔ́ nɔ mɔ tɛn mlɔ́ yi agbaza ɔ́ gbé mɛ ǎ. Nǔ e é zɔ́n bɔ è nɔ bló azǎn tántɔn ɔ́, bɔ mɛxó lɛ́ɛ ɖɔ nú mǐ nɛ́. A mɔ jɛ mɛ a? Nǔkanbyɔ́ ce ɔ́, mi ko yi agba, mi klɛ́ kpɛɖé ɖ'é mɛ, mi ko yi agba. Lě e è nɔ yi agɔ̌n gbɔn, bó nɔ yi agɔ̌n nú mɛ ɔ́, lobo nɔ agɔ̌n é ɔ́, kun yɔ bó nɔ é jɛ ɖíe ɖɔ nɛ. Hwɛndo agɔ̌n yi ɔ́ jɛ́n nyí saala azǎn tántɔn gbe tɔn kpódó azǎn kanɖé. É wɛ mi jɛ mi ylɔ́ ɖɔ saala. Agɔ̌n yi ɔ́ nɛ́. Mɛ ɔ́, é wá gbɛ ɔ́, é nɔ bló saala. Bɔ é ní nɔ wǎ jijɛ nú mɛ ɔ́ da asi nú mariage ɔ́, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ylɔ́ ɖɔ awlé abǐ yigi. È blǒ mariage ɔ́ awǎjijɛ nú wɛ. È nɔ lɛ́ bló saala. Saala dě tɔn ɔ́, mɛ kúkú tɔn ɔ́, è sɔ́ dó byɔ́ fífá n'i. Agɔ̌n jí éyɛ́ tɔn nɛ́. A mɔ jɛ mɛ ǎ é? Agɔ̌n jí malɛmɛ tɔn nɛ́. Xó ɖɔ bó sɔ́ nyi nǔ nyanyi ɖo nǔ mitɔn ɖé a? Nǔ e ná ɖɔ nú mi é ɔ́, mɛ e nyí nǔɖiɖi hɛ̌nnu, bó tunwun ɖɔ malɛnu wɛ mì nyí é, káká jɛ mɛ e ma nyí hɛ̌nnu sín mɛ ɖěbǔ ǎ, bó ka lɛ́ nyí malɛnu kpó é ɔ́, yě ní ɖó kan dó malɛ ɔ́ wú, bó ma sɔ́ yi ɖo mɛ ɖěvo tɔn ɖó nukún wɛ ó. Étɛ́ ka nyí mɛ ɖěvo tɔn bɔ mi ka ɖɔ? Mɛ ɖěvo tɔn ɔ́, malɛnu wɛ. Mɛ ka ko lɛ́ mɔ we ɖo vodún ɖé xwé, abǐ è lɛ̌ wá yi mɔ we ɖo gbigbɔ we xwé, abǐ agun ɖé jí. Fí ɖé a ɖe hǔn nɔ fí ɔ́, ɖɔ è ɖe nɛ́, malɛ ɔ́ mɛ a ɖe hǔn nɔ. A húzú kpan nukɔn Mawu ɔ́ ɖésú nǔgbó nǔgbó bɔ é wɛ ɖo ayi towe mɛ ɔ́, nǔɖěbǔ ná kpé wútu towe ǎ. Nǔgbó wɛ un ɖɔ nú we égbé. Nǔ wa gbɛzɛ́ ɖokpó ná kpé wútu towe ǎ. Mi ná xo ɖɛ ɖokpó, mi ná xo ɖɛ sɛ́ dó mɛ e ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɖo nǔ wa dó nú jí é, mi ná xo dó gbe mitɔn, malɛgbe mitɔn. É nyí malɛ mɛ a ɖe din bɔ nǔ jɛ xíxá we jí, gbɛtɔ́ nǔ mlɔ́ xa ɖě ma ɖe nɛ́. Nǔ wa ɖo xíxá we ɔ́, ná blǒ prière nɛ́, a yi su zinkpo Mawu tɔn ɔ́, é jɛ Mawu ɔ́ nɔ nɔ é ɔ́, a yi zinkpo tɔn glɔ́ ɔ́, ɖo zinkpo tɔn sín yɛtɛn gbe, hwenu bɔ è yi fínɛ́ ɔ́. Ahwan tɔn Jezu bɔ xo we bɛ́ ɖɔhun ɖo fínɛ́. A bɛ́ ɖo zinkpo glɔ́ ɔ́. Aglo nya dó ɔ́ nɛ́. Hǔn ná dó zinkpo, ná bló zinkpo ɔ́ sín ɖɛ, zinkpo Mawu tɔn sín ɖɛ ɔ́, ná xo dó mɛ bǐ jí, gbɛ ɔ́ bǐ jí, nǔkpɔ́ntɔ́ bǐ jí, mɛ ɖo tó ɖó mǐ wɛ tlala, bɔ fífá énɛ́ ɔ́, é ná nɔ yě jí. Un ɖo nǎ xo wɛ mɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ényí a ɖi nǔ Mawu nǔgbó, bɔ nǔ ɖo xíxá we ná xo ɖɛ énɛ́ ɔ́, nyladó ɔ́ nɔ hɔn. Ganmɛ ɔ́ é ɖó kplɔ́ só nú mǐ din, xó ka kpo ɖo xo mǐtɔn mɛ kpɔ́. Mǐ hɛn mǐ ná lɛ́ kɔ wá hweɖěvonu. Ɖɛgbe ɖé dín bɔ mi ná dó nú nǔ wá jí nú mì. Vǐ e lin tamɛ bó ka ɖe nǔ wa lě hǔn tɔn é dó nu, bɔ hwɛndónú mǐtɔn lɛ́ɛ ma bú ǎ. Nú dodó mǐtɔn lɛ́ɛ ma xóxó lɛ́ɛ, hwenu xóxó lɛ́ɛ è nǎ ɖe nú tɔnúsa lɛ́ɛ é ɔ́, bɔ mi tín nǔ mɛ nú mì dó nǔ ɖi cáwo jí. Agaja hwenu lě mi wa nǔ gbɔn káká bó wá jínjɔ́n fí é, lě mi wa káká bɔ nǔ ɖi cáwo lɛ́ɛ din ɔ́, kpɛ́ngláví wɛ è nyǐ, bó ka húzú malɛnu égbé din ɔ́, mi tín nǔ nɛ́ bǐ xwí mɛ. Vǐ e ka nyí vǐ din bó ɖe nǔ wa lěhunkɔtɔn bó nyí donu é ɔ́, é ɖɔ Serge Atínzovɛ́. La ilaha illallah, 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 Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amǐ. É ná cɛ nú mi, o ba, é ná cɛ nú mi. Nɔví donu xɔ́ntɔn égbé tɔn mǐ ná sɔ́ ɖó fínɛ́. Mi ná ɖo mǐ kpɔ́n wɛ bónú alɔgúdo ná yi nukúnmɛ nú miɖée ǎ, mi ná ɖo mǐ kpɔ́n bónú alǐn tɔn ná xo afɔ nú mi ǎ. Lě e mi ko zé nǔ wa donu tɔn ɖó tuto mɛ mitɔn mɛ hwebǐ hwenu bɔ mi nɔ ɖo mǐ kpɔ́n wɛ, bó ko nɔ sɔ́ nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ, ló ko nɔ lɛ́ ylɔ́ mǐ sɛ́ dó nɔ mɛ jlé égbé tɔn e gba e wá yi nɛ́ é ɔ́, é ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi mɛ e ka ba bó ná lɛ́ ylɔ́ mǐ ɖo nǔwiwa élɔ́ tɛ́ntin, bɔ mǐ ná jɛ te ɖo hɛ̌n mitɔn nu hwɛndo mitɔn mɛ, lobo ná yí tan jɔ tan, bó ná ɖe nyi tɔn sa lě ɔ́, mi ná xúxú alǒkan 95 45 31 16 alǒ 97 64 00 15. Mi mɛ ka wlán nǔ sɛ́ dó mǐ ɖo gbɛnuyɛ́ e yovó ylɔ́ ɖɔ WhatsApp nɛ́ jí ɔ́, mi ná wlán nǔ sɛ́ dó mǐ ɖo 95 45 31 16 jí. Mɛ ce mi gbɔ bónú mǐ ná sɔ́ égbé tɔn ɖó fínɛ́. Mǐ yí ba nǔ ɖi cáwú nú mi. Lě e axɔ́víví wá húzú malɛnu gbɔn é, é kpi tan tɔn. Lě e malɛ ɔ́ ka nyí gbɔn é, é kpi tan tɔn. Malɛ nabí e ɖe égbé din é, é kpi tan tɔn. Mi se tan jɔ tan dó nǔ wa énɛ́ jí. Mi se xó, mi se hwenuxó mímɛ́, bɔ mǐ ɖo zǒngo mɛ. Mɛ ce mi ná sú ta nú égbé tɔn ɔ́, ná ɖɔ asalamu aleykum. Ashadu la ilaha illallah. É nyɔ́, ba, é ná cɛ nú mi. Mi ɖɔ ní yi hwe ɔ́ ɖěvo nu. Mi bo lɛ́ zé ɖokpó.